Selamat siang Adek. Ya. Perkenalkan, saya perawat Ramaduyanti. Di sini saya akan membantu Adek untuk melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif. Apakah benar ini dengan Adek Dea yang berumur 14 tahun? Ya. Apakah Adek bersedia? Saya akan mempersiapkan alatnya terlebih dahulu ya. Adek minum terlebih dulu ya. Iya. Sekarang lanjut ke latihan pernapasan Adek. Tangannya masuk ke sini. Napas, buang, napas, buang, napas. 1, 2, 3, buang. Sekarang melakukan batuk efektif ya Dek. Saya contohkan dulu. Napas, buang, napas, buang, napas, batukan ya. Sekarang mulai ya. Napas, buang, napas, buang, napas, batukan. Ya. Sekarang izinkan saya melepas alatnya. Baik Adek, sekarang saya akan memeriksa apakah ada haknya masih ada atau tidak ya. Itu si Ali. Baru. Iwe. Baik, saya Dek. Kalau butuh sesuatu, panggil saya di ruang perawat ya. Terima kasih. Ya, terima kasih. Oke,